Nagosogerie omwancho morigere begetaseni kia Ndizi TV chitariki sano na ibere chomutinyo kiando mwaka wechiruberera merongo ebere ne tatu yaragire Ensa Eyemo yabono mogoro bali tukoya la misi omwancho morigere ngo kwarigania senchere bwikira tunyara ko batoko sanga amona inganyare ko baga gwateka kurubwaga kiete goikira chinga kibunechi sabasaki baito bamangana mayebanyare ko bakwebusura anene ase chingongo imena isko ya orogongo rwa Gusii kweneke banyare ko bagotoletera Amayia ireteria ndagoro kwa Josphat Amisi ngoria nande ase egekagitari getambe linde tunyara ko batogo sanga amona inganyare ko baga gwateka Namange agenderete gati yabo eserikali enene gochaka omorobiri bwo kwerikia anene ase omorobiri olia oinua jamii oyogenderete imensengi maya Kenya haintogendere ko batu kubwatire nabo gotunyara ko batu gotebia amange nyoro mwancho murigere ng'Amayia nabo kunyara ko bagosanga amona integwetera ase mitandao ya itolitangani pi wetera sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital nabo igogwetera ase ensemo area ya YouTube buna Ndizi TV News karibu bwekanyo nyara kwa gwesemia emaragoba ya bono togo chaka kurwa ase county ya Kisii anene ase bunge ya Kitutu chache South ase omochumbe bwa bunge eyo ya Kitutu chache South Anthony Kibagendi litukulia lero nyara kwa bagago chaka omorobile bwo kwenekia buna amagendro ime constituency yo nyara kwa bago ikirana ase nchira yobo ikiranu omorobelio oyo korokwanga constituency strategic plan omorobelio oyo nigolengete kwenekia buna anene ebirengererio abamenye be constituency banyaze ko bakubwatoka gati yabo kwenekia buna emerobeli yanyare ko bage kwewali bagali tangani elinde nyare ko bage goikirana ase chinsemo echo kago kwana nigo Kibagendi boigo nyara ko baga gotebanga gati ebirengererio byanyare ko babigo sangereriwa nabamenye ko constituency yo no kwenekia buna oborosia bwechipara ase nsemo eyo ya Kitutu chache South wanyare ko baga goikirana nonye na boigo omunene omosaki oito bwamangana Amayia niganyara ko bago ikirana gari captain elinde onyara ko bago toletera orobotiro kubwatia magega yo chibonge ao koira ibirengero byabamenye igore amagendero baganitie gwetere mesangerekano ya public participation ime bunge ya Kitutu chache South nige birengero byabekwa mona kobekwa somo choko bwe bunge ase myaka 5 revosio Anthony Kibagendi no mojumbe o Kitutu chache South igorero etuomiranirega delegates korbo Kitutu chache South koruchin semo wao chie constituency yaito ya Kitutu chache South abando korukere ward korbo Gusero Bogeka Nyakoe Nyatieko na Central ward ere tuomiranirega kobeka maoni ari tuabeire onchokana netekere nsemo ritware gokora public participation bono na kitu achire kumerana go validate a strategic plan ye constituency yaito egetabu ekeno twabekira maoni yaito on CP buna tutaete gokore gasi yaito ase myaka yetu achorirwe myaka 5 tokoba obvious gati yemerobeliera egwe chinguru mono nelierengete chipara chie bunge ase wodi sano chire ime bunge ye chipara twakorire 27 roads in the whole constituency lakini nchiro chipara isato chibwate problem tali para yonsi lakini okonyora ase naro moro mutabekiribuya ase no are metare tali miribia ase nare okonyora no ene bridge bwato bokongu igo chipara ichisato chiro chitwakaniri the roads engineer contractors chimbaba sakwa kanwa mpaka bairanire barekebishire gari saba na inchi baroche pare chinchiribia ebunge ya Kitutu chache South nigo ya enekiribu na nechikobwaterana ne serikali ya county ya Kisii goikirania emeroberi ya magenderero chipara cheito nchimanyekaine n'abana inchi chirito gokora as a constituency office na ende chinyinge ne chie county lakini bono ngocha tori twebwateraniga twaratiga tokore mpaka chiri chie county asengencho e county ekoiregeka gochirosi na ende chiri chipara chi ngencho mono chikoro kuna critical roads epara buna bono ya shirikisho
elie goeta shirikisho ndia nyakorosi for almost 15 years epare elie asarikire mono bone nairete resources chia kera ndoserie pare elie ni ndaba nainchi batiga ko complain ine ye county epara ende ne abotori epare eri yabeire geketa nyakorosi unkonyerosinde eyunero igebwende ko be county lakini nkonyerosinde ne chibestie constituency ne chipara chinde chinyinge no ene elie kayaba eyuba goteba yarente tobokongu na inchi I took it up elinde nyare kuigora chipara abana inchi baito na baro banyare gokonyeka bune miroberi ya chibonge ao kobeke miroberi mekano yo kwa ina kibuna obokoleri wa ikeire bali baje tukaba kubakira chikura nige bonge akitutu chache Saudi ekura uno mujumbe wa Anthony Kibagendi atwaliro miroberi obenegati yaye amuna babwatani korwa sebunge kwa ina kibuna emiroberi bene ye bonge akitutu chache Saudi nyare kobake goikirana kire serikali yaye bwa nyare kobake goikirani ase miaka 5 Kuripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya St Vincent kutoka imebonge akitutu chache South county ya Kisii Erietariane Ndemo Steven Biamono omusaki witwa mangana mayandemo Steven asoroboti urwa senchira yobo ikiranu tokoro ime county ya Kisii na boyo ikira ime county ya Nyamira buna enchira Eyemo yokwenekia chisemi ime constituency ya West Mugrango yanyale kwa bage gosirwa litkolia rero nigo omobunge bwe constituency eyo Steve Mugaka anyara kwa bago ikirana ase chiskuru choboroso agati yabo eskuru ya tente na bwe Nyamira lyokweneke ngonyale kwa baga kuigira bene ebirasi byanyara kwa babikorosi wa asama tukanyara ko bagweta korengana na Steve Mugaka nigate birebuna obisi yaye ne chikobe kwenekia uranyale kwa bage gosira obwaga chibwe birasi byenyale kwa bigo sarika sama tukamaiga gati yabali boigo banyara ko bagwikirana buna babwatani bechisemi abanyara ko bakogokera egetambo kirekenyara kwa bage koirwa amono muchumbe we constituency eyo nonya nabo nigo musakito we county Nyamira job mange nyara ko baga gotwaliganira roboti iroko bwatia Una enchira Eyemo yogosira chisemi nigo mobunge West Mugrango Steven Mugaka habagako igora amagache birasi byabete bikwagachwa oboya imechi sukuru isato egati yabo esukuru yoboroso ya Nyamira tingana kebirigo iri madarasa ni kusema asateba echinega chechisukuru emerongo ene echo abegete asomoroberio bokorongeiwa kwa magacho no kwagacho buya. I started an upgrade program for 40 schools using the CDF funding for 2022-2023. I want my pupils in the constituency to do their exams in a totally different environment that will boost their confidence, self-esteem for them to give their best. And I urge parents to ensure that while we have built the school infrastructure like this, no child should miss to go to school. Egatia monchorerio abeteka okorerwa ebirasi ebyo no kwagacho kwebirama ogwako kwechirangi naboigo okobeko wechitayeli me ebirasi ebyo. Where we are refurbishing the school, providing new roofs, tiling the floors, and also repainting. Ase aborokigwa abanene bate babuna okwagacho kwebirasi ebyo ngo chikobororobelia aborokigwa obogima na endemba chigokora buya kira mabati amayi obyakire rangi na ende obekire kitairi ase floor wono nkagete genteke gango chikere kaleta mabadilika mayasa masomo abana buna bago chikosa ibirasi biri ebago chikwego kimono nkagete nganonye nesemie soe buna konyeta ligosoa vumbi ama kiangazi watoto hawakuji shule kwa sababu kuna wanakohoa na wakati huu ikiwekwa sakafu yenye hiyo tiles hiyo mambo ya makohozi na yale magonjwa mengine natumaini yamekwisha. Aborokiwa banene aborokia na aborokiwa mbagokera egechambokero ekyo nagotebange chiko bakonya mono sano mwezimiwa omonene kerengera liekanchoke igutata bwa mabera tokaneti abana baito baete korwe sukuru eye. Wakati huu natoa shukrani
kwa niaba ya wanafunzi wote na wanakamati na wasasi wa Tinga, nimeona maajabu tangu niingie hapo. Kweni ngambu ya mona sega singi ya kolire etoko musabera Amayia agenderere gukora Amayia na sikuru chinde egere Nyamira yaito erabe na masomo agenderere kogenda iguru. Ensa moyende nagikeria egekoro gekiama kia ODM kwirera ababunge egechambo kerio abo babiri bakwa serikali okoboko. That there are political parties and political associations which are still extremely intolerant to divergent views and want to kick out, expel people whose views do not agree with theirs. That is a very barbaric way of nagosaba aba Africa nechinse chisiko kubwaterana elinde kolenda ebintu bitonchokanaine. When I get back to Nairobi, I want us to tighten the parliamentary agenda so that the parliaments in the entire world, we are going to be very sensitive and only put money where we are going to support mitigation measures that are going to ensure that the adverse effects of climatic change that we are suffering do not live with us. Oko igoro kwibirasi ebi nenchera Eyemo yokwene kianga ekerengo gechisemi kyabere gigokina imebunge ya West Mugirango ginko reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Maangi. Biamono omusakito kure county Nyamira Job Mangi asoroboti urwa senchira yobo ikirano tokwera na ime county ya Kisii etariki Eyemo yomotinyi oyo kiandanige serikali yanyarete kwa bagikoraria bene ngane chiko bagigo chako moroberio bukorike buye na inde abantu bali banyare ko bagoika emyaka 50 nebere inde banyare ko bagosoa ase omoroberio oria oinua jamii omoroberio inigo gendereire ase chisemo ao emeyense ya Kenya lituko ria lero nigo moroberio nyara ko bago chaka bene ime wodi ya Kiogoro oyo nyara ko bagokorekana ase Amisi yomogambi ime wodi yo ya Kiogoro gago kwana amonegeta seni Ndizi TV nigo mwemsiwe wodi yo Walter Muchache anyara ko bagako gokera gitambo kirogie serikali asentunda ende kwenyora abantu abaga utuna kwene kiabuna banyara ko bakwerikia na barabachiko bakwenyorera omoroberio yo nigago kera enchero omoroberio nyara ko bago koirwa na boigo okubasaba abantu banda bangi banyara ko bagweso ke banyara ko bagwikira nemyaka yo elinde banyara ko bakwerikia abene na boigo banyara ko bagwikira asense meyo nigo banyara ko bagwakire serikali ene ngambia mona singenchio kubanyora ase emyakeye ya obogoto mosaki oito bwa mwana maya Mildred mumanyi na nyara ko bagwikirana ase wodi ya Kiogoro na gusanga amona intwe oroboti rokobwatia omoroberio bokorikia abagotu chintakana ababuraka amona bali abamenyete no bolema ase ntunde yende bono inse omoroberio boinua jamii nigo ogenrete imense ya Kenya asocha kiwa etalike ya moyo mutinyo yoiga nase orache kogenderera ase litukolia lero ochakiwa ase ewodi ya Kiogoro imeanyali bali chache asorache koera ankyo ase nsemeyo ase bono omo MC bwensemeyo aikirana asayo lyokoene kianga omoroberio yongo korekore ase wikiranu asa tebire no nyabali batali kwenyara goikirana mbachikolikiwa ero nachirega asengencho yo kurigereria oboriki babenderete wabalemavu abantu bali baikire emyaka 7 nigo chigoro amo nechintakana chiria chiatigaire ase ewodi yaito egere bachikonyoro bokonyo bane buguru ase serikali enene bali babwata abalemavu banene monno agusugumwa abandi babugoiri abutokonya egere bakole kurwe line bwango egere bairana nyomba omoroberio igo chakarero nande ngogendero ikamambi na kuchibosio ntwaterunga na bora abegokobo go just office county so nto batoko batangaza na kubaeresanga ekartuali kirtwanyorere ngambaro batacha abotoko organizing kibago jokonyo go chibosio bagende asaba chief babagaidi na kibako bago chirgo chibosio nigo atebire omoroberio yoiga no chegokonya abagotu amona bali bamenyete no bolema konyora ebesa nonye ase kugura mariogo boigo nonya nendagira bali batari konyara kwenyara yo bagotuma representative bacha na chi documents chitagire na chi ID ne bintu binde abagambi ba verify na ba confirm ngambo manyete
egere enjere itwanyara kabate kubakonya konyora abantu baitumbo bwato bokongu bonke abangi nabara abaikire emyaka batari konyara obokoreri bwokona ba mugondo gosibanyara gokora none konda nande batabwati any source of finance ebese gochigocha na benke abeko bakonya nabakonya omuntu ogurira amariogo abalemavu bari nyumba abaiguri bande babwata abalemavu ange babere bari nyumba nabakonyora banyorire bese yabakonyire bagurira none ndagera abalemavu bari barire gati abali abakonyeka asomoroberyo igamba sangane getaseni kya Ndizi TV ebirengereri byabo asebagania emeroberyo gochikobekwa gochiobosyo lyogokania chinga kicho kwelikia asebo igobakira eserikali mbuya asomoroberyo igam wade wani takoba sublocation babanga in advance abantu bagocha batukamba ibangete egerete kwenye kututukana hasa kama ingekuwa watu wengine wangeongezewa kuandikisha tungemaliziwa haraka. Kama kwa sasa mimi mwenyewe nina maumivu na nina shida ya kifua na dawa nimesahau nyumbani na nimerauka hapa. Sijui nitamaliziwa saa ngapi ndio niende nichukue hiyo dawa nitumie. Bilio muno wenderega ngotugusabira Nyasaye serikali yagendere abantu abana barabo bamanyu egento njenare ko imisa mona bagotwenye ndio anyara na baro baro seri gwese bakumira na mogoroba